Oke, selamat datang sahabat. Ini saya akan unboxing printer Bluetooth Belaf ya. Bisa dipakai untuk Android dan iOS model CZS103. Dan ini support untuk kebanyakan aplikasi ya. Dan juga aplikasi yang saya pakai PayTrend ini support ya, dapat garansi resmi 1 tahun ya. Mari kita buka bersama. Isinya apa aja di dalam. Packing nyaman. Kita dapat kertas. Ini ada baterainya 1400 mAh ya. Ini ada kabel charger. Nah, ini printernya si Bella ya. Belum terpasang baterainya, nanti terpisah. Terus ada ini drivernya untuk dicolokkan ke Windows. Oh iya, jangan ketinggalan, kita dapat kabel USB, jadi kabel USB, micro USB ya, untuk menghubungkan si Belaf ini via kabel ke komputer. Oke, langsung saja bagaimana kita cara mengoperasikannya. Terus video ini. Oke, lanjut. Sekarang kita akan mencoba mengoperasikan printer Belaf. Oke, pertama masukkan dulu kertasnya ya. Di posisi kertasnya pastikan seperti ini. Lihat seperti ini ya. Oke, setelah saya tutup ya, tutup saja. Oke, di situ baterainya kita lupa masukkan baterai. Aduh, si anak-anak ini ya, baterai lihat aja nak ya. Oke, ini namanya apa? Print. Oke, print, tos dulu. Oke, kenalin namanya siapa? Printnya kecil. Oh, kecil. Namamu siapa? Tasya. Oh, Tasya ya. Oke, di sini kita hidupkan. Apa ini tubi? Nah, Dinyalakan hidupkan Bang. ya, dinyalakan. Setelah dihidupkan baru kita akan koneksikan printer ini dengan smartphone ya. Seperti ini. Pertama kita ke setting Bluetooth ya. Ke setting Bluetooth, pastikan Bluetoothnya nyala. Oke, kita hidupkan. Oke, seperti ini ya. Nah, ini printernya kita sandingkan. Klik, kita sandingkan. Oh, berarti ini sudah tersanding ya. Misalkan ini belum saya sandingkan ya. Nah, maka dia minta kode untuk menyandingkan. Masukkan kode 1234. Masukkan kode 1234 atau bentar. Oke. Kita masuk ke aplikasi PayTrend ya. Kita masuk ke aplikasi PayTrend. Misalkan saya mau coba ngeprint transaksi ya. Misalkan saya mau coba jenis tagihan, tagihan ya, pulsa PLN mungkin ya. Bisa tak buka nggih? Oke, ya. Oke, misalkan saya mau beli pulsa PLN 100.000. Oke. Oke, masih dalam proses.
Oke, sukses. Saya mau cetak stroke ya. Saya mau cetak stroke. Jadi jangan lupa kalau mau cetak stroke ini invoice-nya ini disimpan. Jadi invoice-nya ini disimpan untuk dimasukkan ketika cetak stroke. Jadi cetak stroke, masukkan invoice. Oke, cek invoice, kita pilih printernya. Oke, kita pilih printernya sebentar nak ya. Sudah kita pilih printernya. Oke, sekarang saya coba mencetak stroke dengan PayTrend ya. Seperti tadi caranya, kita tinggal cek, masukkan nomor invoice, terus kita cetak. Oke, transaksi berhasil dicetak melalui printer Bluetooth. Sekian tutorial kami, semoga bermanfaat. Untuk link pembelian printer akan kami cantumkan di bawah.